Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑва хатӗрленӗ чухне тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракансен сӗнӳ-канашне шута илеҫҫӗ. Раҫҫейри халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнчен те унта 23 ыйтӑва тишкерме ыйтнӑ. Нумай эпир хускатнӑ ыйтусем вӗсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫҫӗ. Вӑл пире савӑнтарать. Вот нумай пулмасть эпир хускатнӑччӗ тӗп врачсем, шкул директорӗсем, строительство ӗҫӗсене туса пыраҫҫӗ, реконструкци тӑваҫҫӗ. Вӑл вӗсем профессионал мар, тӗрӗс мар тесе нумай пулмасть эпир пӗлтӗмӗр. Ятарлӑ организаци пулать Чӑвашра. Пӗтӗм ҫав ӗҫсене туса пыракан ятарлӑ специалистсем пулаҫ тесе. Кӑҫал та эпир нумай ыйтусем хускатрӑмӑр. Уйрӑмах вот ялсенче шыв ҫукки пире пӑшӑрхантарать. Ҫавӑн пекех ялти ҫав фельдшер пункчӗсене вӑйлатас пулать тесе ҫӗнӗрен оборудовани илмелле тесе эпир хускатрӑмӑр. Ҫавӑн пекех ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пуҫтарма пуҫлама вӑхӑт ҫитет Чӑвашра тесе. Вот ҫак ыйтусене вӑл хускатасса эпир шанатпӑр.